monté an on pyé bwa, pou mwen vwè longè a bwa-la. Pa vwè ni bwa dèyè, pa vwè ni bwa douvan. Désann pyé bwa-la, mèt pran maché an bwa, an jwenn lé zèb koupant, maché dan lé koupant, koupé dan lé koupant, an travèsé koupant. Mi bòdé a Nwèl-la, épi lé chantié Odbert. OK, atansyon. Mais c'est vous qui allez commencer. Paske lontan sa tan. Parce que cette année, ça fait 30 ans que nous chantons ensemble. Alors, je connais les bons voisins. D'accord ? Allez, allez, vous êtes prêts ? Allez, 3, 4, allez, allez. Allez, allez, tout le monde. Allez, allez, mon voisin, allez. Annou alé. Aïe, aïe, aïe. Avec nous. Allez, allez. Allez, allez. Allez, allez, mon voisin, allez. Alé, mon vwazen, alé. Ében wi, mes chers amis, Nwèl-la ja si nou. Alò, byen bonswa. Étienne Bwadèyè ka di zòt mèsi anpil pou aprémidi-lasa. Mèsi. Byen bonswa, Florence. Byen bonswa, Jean-Louis. Byen bonswa, Tony. On bèl bonswa pou tout ékip a Étienne Bwadèyè. Trè byen. Byen bonswa, Man Liza Monpyè, ki ka réprézanté aprémidi-la gwoup a'y, Original. Ben, bonswa tout moun, en, tout oditè a Kanal 10. Bèl bonswa, en. Sé Nwèl, Nwèl-la pati. Toutafè, i ja si nou. Wi. É talè nou ké rètwouvé Man Liza Monpyè pou on klip kè yo sòti. É donk nou sòti gadé la Kasika, Kasika dan Jaré an fèt. Hen, Kasika ki toujou ka dégajé, é sé vré kè sa ka manké nou. Nou pé di nou sa nou vlé, sa ka manké nou, é nou ka èspéré kè nou ké pé rètwouvé anbyans an nou, anbyans a Nwèl an nou. Byen, byen bonswa, misyé Korian Galen. Bonswa, Jean-Louis. Kijan nou? Ben, an byen, an la. Alò, zò ka vwè, aprémidi-la, nou fè tibren, zò vwè ou la Benzo yé, en, donk nou té oblijé ranplasé'y. Donk, aprémidi-la, sé on ti Benzo, alò. Kouman? On ti Benzo ki la? On ti Benzo, wi. Oh, oh. Wi, wi, toutafè. Chapo a'y pi bèl ki ta Benzo. Pa di sa fò. A, débouyé'w, Benzo, en. Dayè pou yonn, nou ka di Benzo, nou ka salyé Benzo, nou ka di Benzo, ben, nou ka èspéré kè la ou yé la, ou ka pasé on bèl ti moman, é nou ka èspéré sitou kè ou èvè nou. Konsa ou ké pé ban nou enprésyon a'w asi émisyon aprémidi-la. Donk, Korian ka ranplasé Benzo aprémidi-la. Poukwa nou chwazi Korian? Paskè sé on jenn, en, é sitou la, yo ka montré onlo dwèt asi lé jenn. Donk, pou pé di kè ni onlo jenn ki ka fè onlo bèl, bèl biten an péyi-la. É talè, Korian ké rakonté nou tibren pakou a'y, sa i ka fè, sa i anvi fè, é lidé a'y, sa i anvi pou péyi a'y. Donk, avan tou, nou ké rèsèvwè aprémidi-la, plis an dézyèm pati a émisyon-la, nou ké rèsèvwè misyé Cédric Larin, ki sèkrétè a Lakwawouj é osi prézidan a AWAKA. Mé aprémidi-la, sé plis Lakwawouj ki ké palé, é i ké vin palé nou dè opérasyon kè Lakwawouj ka fè dépi tanto pou timoun ki défavorizé. Donk, opérasyon-la, non a'y sé On timoun, on kado. En, épi, kòm Nwèl sé Nwèl, donk Nwèl, ki di Nwèl di janbon, en, ki di Nwèl di bouden, é donk, nou ké vwè tousa talè. Wè, sé on dòt mantalité. Dépi ou antré an péryòd a Nwèl, an doukou a Nwèl, moun ka koumansé santi yo tibwen pli an lyannaj avè fanmi, an lyannaj avè moun yo poko vwè dépi lontan, ni on dimansyon a fanmi ki ka woupran fòs. Toutafè. É sé sa, sé dèyè sa pou nou ay. É sé pou sa sa bèl. Fò nou ay chèché santiman-lasa, santiman a fanmi-la ki ni pandan tan a Nwèl la. Vwala, vwala, Nwèl sé sa, sé pataj, é koumansé ka patajé an fanmi é tou. Donk, toutalè, nou ké vwè tousa. Mé avan tou, an ké tounen mwen asi ti jennonm-la ki èvè nou aprémidi-la. An ké di'w avan tou, mèsi anpil, en. Ben, mèsi anpil dè prézans a'w. É on ti parantèz, sé kè nou té pou risivwè osi misyé Yanis Bastien. Yanis Bastien, sé yonn dé jenn kè nou rèsèvwa lanné pasé, adan prèmyé émisyon-la kè nou té fè la. Mé malérèzman, i pa té disponib é donk Korian la oswè-la. Donk, Korian, sa an té anvi'w di nou, sé ka ou ka pansé dè sitiyasyon aktyèl-la? Sé vré kè yo ka montré onlo dwèt si jenn, paskè sé jenn-la, yo ka révandiké, é sé nòmal, paskè yo adan on sitiyasyon ki pa bon ditou, en, alò kè yo ka vwè kè péyi a yo sé on bèl péyi ki ni onlo potansyèl, é yo, yo dènyé an péyi a yo. Donk, an ka pansé kè san ba yo rézon, non, an ka ba yo tò déja, sa ki ka fèt la, mé kanmenm, sa ki di dé bèl pawòl, ki révandiké dé biten, ban mwen santiman'w asi sé pwoblèm-lasa. Ben alò, dayè pou yonn, Jean-Luc, mèsi, en, pou envitasyon a'w. An jenn, é ou di on biten ki bèl, péyi Bannzil Gwadloup bèl, toubòlman. Toubòlman, é ni bèl biten ka fèt an Bannzil Gwadloup. Lajénès ka fè bèl biten, é sa an té vé di yo, sa an té vé di zòt, sé nou ni anlo rèv, nou ni anlo lidé, anlo objèktif ki an tèt an nou, dé zobjèktif dè tanzantan ki ka dépasé tout lojik. É nou ka di nou, nou pa ni asé lajan, nou pa ni asé opòtinité, nou pa ni asé konèksyon. Sòf, an ka kwè, si nou ka fè'y, menm si nou ka di nou, nou pa ni asé, nou pa ni asé, nou pa ni asé, si nou ka fè'y, lavi-la ké pòté nou sa nou bouzwen. Paskè ni on ti pwovèb kréyòl kè an enmé toubòlman, sé sa ki la ba dlo pa achayé'y. É franchman, ni bèl biten ka fèt. An pa dakò avè tou sa ki fèt dépi grèv-la, mé ni bèl biten ka fèt an péyi-la. É sa an ka mandé Gwadloupéyen é Gwadloupéyèn, é jenn Gwadloupéyen osi, sé annou arèsté konsantré nou yenki si mové biten, pas ni jenn an péyi-la ka fè dé biten ki fabilé. Fò nou vwè sa, é fò nou arèsté konsantré nou toulè si sa ki pa bon, pas ni dé biten ki tèlman manifik an péyi-la. Donk, Sé sa mésaj an mwen jòdi-a. Trè byen. Ében, mèsi anpil, Korian, en, piske ou la osi pou pé akonpagné nou asi émisyon-la, mé ou la osi pou pé réprézanté Jenn Gwadloup. Donk, an ka raplé kanmenm ke ou ni échap a'w la, sa vé di ke a pa on échap ke ou pran pon koté, ou touvé pon koté. Non. Ou pa volé. Donk, an pa volé. Donk, misyé sé Mister Bainbridge, sé sa. 2021. 2021, vwala. É aktyèlman, ki koté ou yé ? Alò, aktyèlman, an koté Bastè, an lisé Gerville Réache, donk an ka travèsé gran lisé, en, paske an té Bainbridge. Wè. É la, alè-la, an Gerville Réache. É ka ou ka fè la ? É an BTS kominikasyon. Dakò. Prèmyé lanné an mwen. Donk sé déja on bèl biten, si ou ka touvé'w si on plato télévizé. Déja. Sa ka pèmèt vou dè pétèt santi'w pli alèz adan sa ou vlé fè dan lavi. Wè. Mé antouka, Korian, sa an pé di, sé big fòs ba'w, bòn chans é bòn kontinyasyon, kontinyé asi lansé-lasa, piske an sav ke papa'w é manman'w, yo fè sa pou té fè, pou té èt la jòdijou, en. Donk, é osi, ou ka fè pati dè onlo asosyasyon, en, sa ou pa di, en, fò pa ou kaché, en, di sé biten-lasa. Paske ou fè pati dè rèstan-la. Sé sa. Ou adan Libèté, ou ka chanté adan Les Roses, ou chanté Les Maîtres K, èvè Antonien Martial é Libèté, jistèman. Alò, wi, jistèman, a la koral Gosier. Wè, la koral Gosier. An té an MDL a Bainbridge, an èvè Libèté, asosyasyon Antonien Martial, franchman, sé on asosyasyon ki pòté mwen anlo, anlo, anlo biten. Dayè, pou yonn talè, nou kay fè on bòdé a Nwèl a Sen-Féliks, dèyè lisé-la. A ben. Talè, nou ké vwè sa. Talè. Alò, an èvè Antonien Martial, i pòté mwen anlo biten, Gokala, Gokala, sitou, i pòté mwen anlo, anlo biten. É an té èvè rèstan-la. An èvè rèstan-la, toujou. Trè byen, trè byen. An té ni on ti kèsyon ba'w, ou ni, an kominikasyon, zòt ni dé lang ? Alò, non. Non, zòt ni on sèl lang. An kominikasyon, ben, nou ni on sèl lang. A, sa vé di ou pé pa pran kréyòl, ou oblijé rèsté anlè anglé, anfen, sé lang-la. Anglé, sé sa. A, wè, dakò, OK. Wè. OK. Fò zòt sav ki dépi dé lanné, en, sé zélèv ki ka rantré an BTS, si ou vwè yo pé chwazi dé lang, dézyèm lang-la, yo pé mété kréyòl, chwazi kréyòl an plas a nenpòt ki dòt lang yo té ké anvi. Sé on konba ki rivé a bout, ja ni dé lanné. Donk, dépi lanné pasé, zélèv a BTS pé koumansé chwazi kréyòl pou dézyèm lang a yo, si an ka yo ni dé lang adan fòmasyon a yo. Trè byen. Ében, mèsi, Tony, pou sé présizyon-lasa. Donk, Tony, nou touvé tranzisyon-la, en, ben, nou ka pasé zòt mikwo-la, Florence é Tony, é pou nou fè lèson-la asi... A, jòdla, nou kay palé migannaj, migannaj a lang. Trè byen. Migannaj a lang. Alò, jòdla, nou pé ké fè on latilyé, a pa tèlman lison, on latilyé, nou rèsté dan lèspri a kabéchaj, on latilyé, nou pé fè on latilyé si maké. Nou kay fè on latilyé asi palé, jan nou ka palé. É lidé-la, sé ann gadé mannyè-la, jan-la nou ka palé la, é annou aprann aksèpté, aprann korijé palé an nou. Sa vé di, nou sav, nou tout, an pa kaché sa, nou tout an Gwadloup, lè nou ka palé, nou ka miganné dé lang. Miganné. Ou sav, adan an sèvo an nou, nou ni dé kazyé, ou ni kréyòl, ou ni fransé, é lè ou ka palé ba on moun, sé alawoulib. Ou pa ka pran tan pou fè plodari ba moun, ki fè prèmyé mo-la i ka sèvi la, si ou ni on labitid a plis fransé, ou ka chèché adan fransé-la, si ou ni labitid a plis kréyòl, ou ka chèché an kréyòl-la. Kidonk, nou ni on migannaj ki ka fèt. É tèknisyen, moun èspésyalis, moun gran grèk ki palé dè code switching, é ou konnèt sa byen, sé vou, sé on èspésyalis a anglé, ou ka fè chalviraj anglé, fransé. Sa ka rivé mwen. Sa ka rivé'w. Mé sé sa nou kay fouyé. Nou kay gadé tibwen an ki jan, andidan lang an nou, nou ka miganné tout sé dé lang-lasa. Alò, si ou pé ban mwen dézyèm dyapo-la, anfen, sa sé on ti jès mwen fè ba'w. An pa benzow'w, en, mé annou. I pati. Bon, nou ké vwè poukwa nou ka miganné gwadloupéyen é fransé. Nou ké vwè kijan sé dé tiwa-lasa ka maché é kijan nou kay chèché pi plis tèl koté oubyen pi plis lòt koté-la. É apré sa, nou ké vwè ka nou ka miganné o sèryé, ès sé mo, ès sé vokabilè, ès sé jan-la nou ka palé lang-la. É pou nou bout, nou ké vwè kijan pou nou pé korijé palé an nou. Alò, annou alé anlè lòt paj-la, sa nou ké éséyé vwè. Mé lè nou ka di sa, nou pa ka kouré pon moun, en. Fo byen pran sa adan lèspri a, nou ka travay ansanm, nou ka kabéché ansanm pou nou tout, nou tout, en, ranjé jan-la nou ka palé la. Donk, ki lang nou ka palé an bannzil Gwadloup? Ben, nou ka palé gwadloupéyen, sa lojik, sa sé lang an nou. Nou ka palé fransé pou dézyèm lang-la, mé ni moun osi an péyi-la ki ka palé tamoul, ka palé arab, ka palé mandaren, ka palé ayisyen, ka palé dominiken, panyòl, anglé, matiniken, anfen, ni plen lang ki ka palé andidan téritwa Gwadloup la. É adan tout sé lang-lasa, ében, a kilès-la nou ka sèvi plis èvè'y la? É sa ka pèmèt nou konprann, ou pé rouvin asi, bon, wi, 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 rouvin si zimaj-la. Wi. Nou pa fin, non. Rété la. Vwala. Nou ké vwè ki lang ka migannen plis isidan, ében, sé dé lang-la nou plis ka palé. Gwadloupéyen èvè fransé-la. Mé ou ka tann dòt kalité migannaj osi, ant gwadloupéyen é ayisyen, ant gwadloupéyen é matiniken, ant gwadloupéyen é giyané. Sa ka rivé osi. Vwala. Donk, kèsyon-la nou kay pozé nou la, sé konprann ola migannaj-la ka sòti, pouki nou ka miganné. Ni plizyè rézon, mé ni dé gwo rézon fondal. Ni kèsyon a bilengwis-la, sa vé di, la sé on migannaj ki ka fèt pa rapò a konpétans lengwistik an nou. É diglosi-la, sa sé on dimansyon politik. Sa sé wotè a chak lang, ki wòl politik chak sé lang-lasa ni adan téritwa yo. Donk, nou ké gadé plizyè, mé sé dé-lasa, sé dé gwo mòdan. Alò, pou lòt paj-la, aprézan, nou ké vwè ka nou ka miganné ant gwadloupéyen é fransé, sé dé prèmyé lang-lasa nou ka palé la. É sa nou chwazi, sé ba zòt ègzanp. Sa tibwen pi klè lè nou ni ègzanp aba zyé an nou pou nou konprann pouki nou ka palé dè sé biten-lasa. Nou ké vwè dé gran katégori, sé vokabilè é sentaks. Nou ka koumansé avè vokabilè. Prèmyé ègzanp. Alò, tout sé fraz-la, sé fraz nou tann, en. A pa fraz nou envanté pou fè ègzèsis, sé fraz nou tann asi radyo, anfen, toupatou. Plis asi radyo, si sé pou kouté. Sé sa. É an simenn-lasa, ke yo di zòt sa, an simenn-lasa nou tann sé fraz-la. Alò, prèmyé fraz. Kòm dabitid, ni onlo moun o bout di fil. Zò ka tou konprann ki sa pé ka sonné kréyòl, mé a pa kréyòl. Sa nou fouré fransé-la adan. Wè, wè. Kòm dabitid, ni onlo moun o bout di fil. Alò, kèsyon a kòm dabitid la, sa sé on prèmyé pwoblèm. Nou té pé di, zòt ja sav, zòt ja konnèt, pou montré jistèman labitid-la. Oben, kon chak fwa, sa pé osi on dòt mo nou pé di, ni onlo moun ki ja ka sonné nou, ki ja ka kòné nou. Nou ni mo konsa an kréyòl pou nou pé sa sèvi avè'y, ki ja ka kòné nou, ki ja ka sonné nou, oben ki ja ka èspéré nou, èspéré ki adan sans-la atann, ki ja ka èspéré nou an téléfòn-la. Sa sé on prèmyé ègzanp pou zòt pé vwè kijan nou pé korijé palé an nou. Apré sa, nou on dòt ègzanp ankò, sé an ké patisipé a dé konpétisyon avè dé zanmi. Ni zafè a dé la, nou ka tann sa souvantfwa, dé an plas a de. La, i pa ka maché. Ou té pé di, an ké patisipé adan konpétisyon èvè zanmi. Zanmi, ou ka vwè sé fransé-la pou bon, ki vé di, non, ki pa ka sèvi konsa an kréyòl pyès. É pou tradui ami, ou ka sèvi avè zanmi. Wè, dé-la sé on gwo mòdan, en. Pa sèten nou ké rivé a bout a'y, mé fò nou koumansé kabéché anlè'y, vwè kijan nou ka woté'y, lè i pa nésésè. Sa sé on dòt fraz ankò an tann simenn-lasa, en. Pou lè moman, nou pé pa di ayen. Alò, ou ka byen imajiné, pou lè moman, lè ou ka di sa konsa, fraz-la woulib, é ou pa korijé'w, paske pou ou palé, ou palé kréyòl. Ou palé kréyòl. Mé pou lè moman, nou ni on pakèt mo pou pé di sa. Pou konyéla, la konsa, alèkilé, oben alè-la, anfen, ni on pakèt ti ti mo ki pé sèvi, sé bèl mo kréyòl ki pé sèvi an plas a pou lè moman. Kidonk, nou ka di sé moun-la, lè zòt vwè zòt ka di sa, ében, éséyé fè on ti kòrèksyon, éséyé ranjé tibwen pou vwè si i ka pasé tibwen pli byen. Menm biten pou de toutes les manières, de toutes les manières, sé fransé-la nou ka di la la. Nou ka pòté mannèv. An plas sa, nou pé sèvi avè an tout jan, nou ka pòté mannèv. Kèlanswa, nou ka pòté mannèv. Vwala. É gouté an ba bon, alò an ba bon sé zyanm-la, ou konnèt sa byen, Jean-Luc, en, sé zyanm-la. Alò, an tann sa osi an bouch a on agrikiltè, on moun ki ka fè on travay séryé, on bèl travay toubònman, mé i di'w gouté an ba bon, sa trè bon. É sé trè bon la, sé trè-la ki ja rantré tèlman fon andidan kréyòl-la, an pa sav si nou kay rivé woté'y. Woté'y osi, wi. Mé nou ni on pakèt ti mo ki entérésan an plas a trè. Nou pé di, an plas, nou pé di, pa ègzanp, gouté an ba bon, ében, sa bon menm. Sa bon. Oben sa bon toubònman. Oben nou pé sèvi avè dòt ti mo kon fout. Fout sa bon. Ou ka vwè? Oben pou bon sa bon, ni fè plen ti pawòl entérésan ou sérié an kréyòl-la, pou nou pé mété an plas atrè, é pou nou pé sèvi avè mo kréyòl-la ki tibwen pli solid la. Mé èskè sé pa paskè nou pa ka palé kréyòl asé ki fè kè nou toujou ni an lèspri an nou fransé-la ki ka jéné nou? Paskè nou ni plis tandans, an moun ki ka palé kréyòl toultan, ké itilizé tout sé mo-la zòt prézanté la pi fasilman ki an moun ki ka palé fransé touléjou, é kè dè tanzantan èvè lézanmi i ka palé kréyòl. É mwen, sa ki ka touché mwen anlo, sé kè souvan, nou ka palé kréyòl enki pou di gwo mo ou pou lè nou faché. É nòmalman, sa dwèt èt on biten natirèl kè nou ka palé. Gwo pwoblèm-la, wè. Vwala. Alò, mwen, sa, an pé réponn vou si sa. Sa nou pran la, sé fraz-lasa, nou tann li an bouch a jounalis, anlè radyo, moun ki ka fè émisyon an kréyòl toultan. Donk, yo alèz an kréyòl-la. A pa moun ki ni pwoblèm, ki ni bab a palé kréyòl. Mé, ou sav, ni dé solisyon. Swa ou ni on travay ou ka fè, é ou ka maké sa ou anvi di, ou ka aranjé fraz-la, ou ka òganizé'w pou pé ni on kréyòl ki on bèl kréyòl, on kréyòl djòk, pou pé pozé douvan moun. Oswa sé pandan ou ka palé, ou a la woulib. É a la woulib, ou ni dé kazyé. É sèvo a'w, i kay chèché o pli vit. Pa vré? Sé présé, présé, sé annou vwè. Donk, mo-la, prèmyé mo-la ka sòti la, sé sa ki ka vin. É sé vré, sé souvantfwa, sé labitid a moun palé konsa. Mé menm moun ki ka palé tout tan, tout lè, ka palé kréyòl tout lè, yo ka fè sé fòt-lasa. Ann gadé, nou ni politik, nou ni moun, sé sa yo ka fè osi. É sa ka fè mwen sonjé sa nou di lè nou koumansé lison-la, sé fò nou asèpté kè nou ka migannen. Fò nou asèpté fè on kabéché asi sa. Atoupan nou, nou ka palé. Mé sa té ké byen osi, si zòt té ka byen èspliké ka ki migannen, paskè mo-lasa, bon, ka vwè i ka sòti dè migan, a fwiyapen. Mé sa té ké byen osi, paskè pou mwen, sé on mo, an ké di plizoumwen, i nouvo ban mwen. Migannen, an konnèt migan, mé an pa té konnèt migannen. Ében, si ou konnèt migan, ou ka konprann sans a migannen. Wi. Sé vrèman lèspri a mélanjé la, mé pou nou pa di mélanjé, nou ka sèvi migannen ki ka lontan pi bèl. Alò, toujou adan vokabilè-la, sa osi sé on fraz. Alò, moun-lan pran on mo fransé. É poutan, sé on agrikiltè, sé on moun ka travay latè, en. É kréyòl-la, sé kréyòl i ka palé touléjou. An ka mèt traktè-la an rèkil. Alò, zòt ka tou konprann, sé an rèkil. An bout a fraz-la, sé mo fransé-la ki rantré djoup. Alò, nou ka pwopozé, an ka fè traktè-la bataryè, an ka fè traktè-la tchoulé, an ka fè traktè-la fè macharyè, anfen, ni plen ti mo pou sa. Ni yonn nou ka tann souvantfwa, sé chyen-la ka abwayé. Non, nou pa ka di abwayé. Chyen ka japé, wi. Chyen an nou, sé japé yo ka japé. Chyen an nou ka palé kréyòl. Japé osi. An ka abité Pwent-Nwa. Sa, zélèv an mwen ka di sa, a pa tout, en, dé ou twa ka di sa. É an Frans, an tann sa osi, onlo. An ka abité Pwent-Nwa. Alain Wétile di mwen i ka tann sa osi, i ka tann moun ka palé konsa osi. An plas an ka rété, oben an ka rèsté Pwent-Nwa. Ni on moun ki té ka palé èvè on moun asi on radyo, é i té ka palé dè Teddy Riner, épi i di, on bo jou, ou ka vin Teddy Riner. Nou pa ka di on bo jou, ki sé, vwala, sa, la ankò, sé zafè a fransé-la ka rantré an kréyòl-la. Nou té pé di on jou kon tout jou, ou on jou konsa, ou rivé on jou, ou ka vin Teddy Riner, ou ka divini Teddy Riner. Vwala, é dènyé-la, dan vokabilè-la nou ka pwopozé la, sé lidé a, yo pozé on moun on kèsyon, moun-lan rété pri. É moun-lan réponn, ou pran mwen dè kou. É Alain Wétile ka di mwen, wi, ja tann sa, é ja tann anplis moun ka di, ou pran mwen dè vitès. É lidé-la, sé, po, mé sé fransé-la ki rantré djoup. É sa tèlman fasil di, ou ka mélé mwen, ou ka fòsé mwen. É lè ou di sa, ou di ègzaktèman sa ou té anvi di. Alò, sé tout sé ti pawòl-lasa, nou ka mandé moun on pengad, on ti ouvè zyé pou vwè si nou ka woulé. Alò, nou ka kontinyé. La, nou asi, toujou adan dènyé lèspri a vokabilè-la. An pa sav si sé vou, si sé mwen, an pa sonjé. An pa sonjé. Sété, talè, sété vou. Sété mwen. Potajé, wè. An ni on ti potajé dèyè kaz. Alò, sa, sé entérésan, sa, sé mo fransé-la, nou fè rantré an kréyòl avè sans a mo fransé-la. An ni on ti potajé dèyè kaz, potajé, an fransé, an kréyòl, a pa sa. Wi. An fransé, a pa sa, fò té di, an kréyòl, fò té di jaden. An ni on ti jaden dèyè kaz. Paskè potajé, sé swa on ti payas, oswa, ou sav, lè ou ka fè vésèl-la, sé la ou ka pozé vésèl-la, sé on dòt biten. An ka fè sé twa-la pou nou ay vit é pou ke pandan lenstan, an ka viv adan on vyé ti kabann, sa ou ka tou konprann, a pa kabann, sé kaz, pou di. Ében, misyé sé on potanta. Potanta an kréyòl, sa ka ègzisté, mo-la ka ègzisté, mé sa vé di blagè. Tandis adan fraz-lasa, yo ka sèvi avè'y, konsidiré sé on diktatè. Ou konprann? Avè polis é larmé a'y, sé li ka koupé haché an péyi-la. Donk, fò pa ou di potanta-la, fò ou di blagè, fò ou di on diktatè an moman-lasa. Sa sé pou di nou ka mélanjé sans a fransé-la adan kréyòl-la. Mé nou ka fè lòt sans-la osi, nou ka mélanjé kréyòl-la adan fransé-la osi. Sé sa. É sé konsa ou ka tann moun ki pé di'w, la guêpe m'a mordu dans le goyavier, alòske sa i té rivé, sé djab-la mòdé mwen an gouyav-la, sé la guêpe m'a piqué. Voilà. Ou ni menm biten-la pou il a démarré son cabri à 5 heures, i pa démaré pou on loto. Il a détaché, mé paske kréyòl-la ka di i démaré kabrit a'y a 5 è. Ében, ou ni osi porte-le pour moi, apporte-le pour moi, fais-le pour moi. Lè ou anvi di, lè ou anvi tradui, chalviré, pòté'y ban mwen, fè'y ban mwen. É an fransé, fò ou té di apporte-le-moi, fais-le-moi. Alò, nou pé fè tala, mé si nou ni on ti moman tan apré, nou ké rèvin anlè'y. Nou ké rèvin si, wè, wè. On tou piti dènyé fraz, kanmenm. Wi, nou fè vokabilè, mé nou travay osi, ni pwoblèm osi avè sentaks. Vokabilè-la sé on pwoblèm. Sentaks-la pi grav. Paske ou ka rantré andidan konstriksyonnman a lang-la é ou ka chanjé striktirasyon a lang-la. Sa tibwen pi danjéré. Alò, nou bay plizyè ègzanp. Pa ègzanp, lè on moun ka di'w, merci d'être là, ti mo être là-sa, i danjéré pou kréyòl, fò nou éséyé pa sèvi avè'y. An plas a sa, nou pé di mèsi davwa ou la avè nou, oben davwa ou réponn prézan. An ka vin dè Lapwent, sa pa posib an kréyòl, oké? Oben an sòti dè Lapwent, sa pa kay, fò ou di an sòti Lapwent. Oké. Vwala, nou ké vwè tout rèstan. Vwala, nou ka bout la avè lison a jòdi-la, éfèktivman. Épi nou ké rèvin si nou ni tibwen tan, tibwen pli ta. Wè. É nou ka ban nou randévou toutalè pou dikté-la. Mé la, nou ka pasé a envité an nou, Marlisa Monpierre, ki vin prézanté on dènyé klip ke yo sòti la, anfen, on dènyé. Marlisa Monpierre, déja, mèsi anpil dè prézans a'w. É ès nou ka voyé klip-la douvan, é apré, nou ké di dé mo avè Man Monpierre asi klip-lasa. Donk, nou ka raplé, sé asosyasyon Orijinòl ki adan, ki ka fè kannaval. Kannaval, chanté Nwèl. Wè. Rankont, sòti, pou nou, sé sirtou an tan a Covid-lasa, i fo ke sé moun-la vwè nou, paske sé biten an nou, nou pé pa rèsté. Ében, nou ka rèvin talè é nou ka pasé plis asi on paj piblisité, piske i ni lè a'y, é apré nou ké rèvin avè'w, Liza, pou nou pé vwè klip-la. Pa ni pwoblèm. Oké. Téléfòn-la ka soné, alo, alo, la zò yé? Pa ni blo, pa ni bòdé, toutan Orijinòl pa rivé. Cindy souflé an zòrèy an mwen, i té ja lè pou zò rivé. Sé moun-la yo ja paré pou yo fété, pou yo dansé. Sé Nwèl-la ki ja rivé, annou chanté pou nou sanblé. Fò ban mwen Nwèl. Nwèl, Nwèl épi Orijinòl. Fò ban mwen Nwèl. Kriyé anri pou jwé si ak-la. Fò ban mwen Nwèl. Nwèl, Nwèl, péyi-la ka chanté. Fò ban mwen Nwèl. Orijinòl, annou alé. Li rèlé Bijou é Kala. Bèti douvan ka fè dé pa. Orijinòl ka dégajé. Tout moun kontan, yo ka chanté. Loïc vin an zòrèy an nou. Annou ba yo micho béyè. Sé moun-la yo ja paré. Kantik a yo byen afiché. Avan menm paj anonsé, sé timoun-la té ka chanté. Fò ban mwen Nwèl. Nwèl, Nwèl épi Orijinòl. Fò ban mwen Nwèl. Kriyé Lisyen pou sonné konga-la. Fò ban mwen Nwèl. Ban kantik-la pou mwen pé sa chanté. Fò ban mwen Nwèl. Gadé Teddy ka mété anbyans-la. Fò ban mwen Nwèl. Fò ban mwen Nwèl. Fò ban mwen Nwèl. Original. Alò, nou ka rèsèvwè oswè-la Man Liza Monpierre, ki prézidant a Original. Alò, Liza Monpierre, déja, byen bonswa é mèsi anpil dè prézans a'w avè nou aprémidi-la si plato a Étienne Boisdèye. Donk, ka ou pé di nou asi klip-lasa, kijan zò préparé sa, é byen si, la nou ké pé tann zòt ka chanté, vwè zòt ka chanté sirtou. Alò, malérèzman, lanné-lasa, ou ja konnèt sitiyasyon-la, bon, sa on ti jan konpliké, en, tout gwoup, paskè an sav osi rèstan-la ni on sèksyon Nwèl, sa on ti jan trè, trè, trè konpliké. Mé nou toujou di nou, dépi Covid-la koumansé, dépi désanm, òktòb 2020, fò nou fè on biten. Donk, nou toujou rèsté an aktivité. Nou ka konsèvé lé jès baryè. É tou sa nou ka fè, nou ka fè'y a lèkstèryè, paskè nou ni lachans dè ni on lokal ki ka pèmèt nou dè déwò. Kon pa ègzanp, dèmen, nou pou vwè, nou kay fè on ti chanté Nwèl, on ti biten. Mé a lèkstèryè, vwala, avè on kantité moun limité, nou ké gadé lé jès baryè, lavaj dé men, nou élwanyé, é dépi tan-lasa, nou toujou pòté mannèv, kwa. Trè byen. É klip-lasa, sé on biten nou té vlé fè dépi novanm, nou pa té pé fè'y, té ni dé sitiyasyon, ni kouvwèfé, pa ni kouvwèfé. Épi finalman, dimanch pasé, nou lansé nou, nou di nou ka fè'y, é sa sòti konsa. É vwala. Mé antouka, félisitasyon pou klip-lasa, en, piskè an ka pansé kè sa ka manké nou on pakèt, en, chanté Nwèl, chanté Nwèl, chalè, anbyans, é nou ka kontinyé osi, paskè sanmdi pwochen, nou ni on lòt manifèstasyon, piskè moun ja rèsté tèlman anfèmé, nou kay fè on Sokafit avè Jenny Paulin, anlè parkou spòtif-la, é ké ni on konkou, jistèman, a Mè Nwèl sexy. Donk, mé a kilè sa ka fèt ? Alò, i ké fèt a 17 è, é sé anlè parkou spòtif-la, Lorisis. Donk, tou sa, sé biten an nou. Nou ka fè dé biten pou pèmèt adéran an nou é moun osi on jan évakyé. Paskè adan sistèm-la nou ni la, aktyèlman, i rèd. Donk, nou ka toujou rèspèkté jès baryè, tout biten an nou a lèkstèryè, mé nou ka pòté mannèv, nou pa jen arété. Vwala. Non, sa enpòtan. Sa enpòtan kè adan sitiyasyon aktyèl-la kè nou ka viv la, kè nou dékonprésé. Donk, èskè ou pé raplé randévou-la ? Alò, randévou-la, byen si, sé sanmdi 18 a pati dè 5 è swa. 5 è swa, wè. Èvè Jenny Paulin, nou ké ni on Sokafit é nou ké ni osi on mach pou moun, pou fè spò. Ka i on Sokafit ? Sé, anfèt, fè spò, mé avè soka. Donk, ou ka fè spò, mé ou pa rann vou kont kè ou ka fè spò. É sa trè entansif. Épi Jenny osi, sé on madanm ki dinamik, èksplozif. Donk, sa sé vrèman on moman kè ou ka èkstéryorizé, ou ka défoulé, ou ka déchéné. Donk, alò, dress code-la, sé ké wouj é blan, piskè sé Nwèl, nou adan tèm a Nwèl. É kon an di'w ké ni on ti konkou a la Mère Noël la plus sexy. Ok. Vwala. Ében, randévou-la, nou pran'y. Nou ka di'w mèsi ankò, Liza Monpierre, épi félisitasyon a Original pou klip-lasa. Ében, mèsi. Donk, sé on klip kè nou ké pé twouvé si lé rézo, oubyen èskè zò ni, Alò, nou ni CD osi, é jòdla, jistèman, nou ka pwofité, ben, pou ofè on téléspèktatè, en, ki ké kriyé anlè Kanal 10, é nou ké ofè'y on ti CD. É sa ké pèmèt li dè chanjé lidé a'y, dè ni chanson a Nwèl, é notaman mòso a klip-la. Ok. É ni kannaval osi, piskè nou sé on gwoup a kannaval. Donk, prèmyé moun-la ki ka kriyé alè-la o 96 10 10 ka gannyé CD a Original. É byen si, dimanch pwochen, sé dimanch, en, randévou-la. Non, sé sanmdi pwochen. Sanmdi pwochen, zò ké tini CD kè zò ka vann. É sé lè moman dè ba sé asosyasyon-lan fòs, piskè zò sav kè pandan lontan nou rèsté, nou pa fè ayen. Donk, vansé sanmdi pwochen koté 5 è di swa, é a Original a Lorisis, zò pé ba yo fòs. Menm si zò pa vin fè spò, mé pasé achté on CD an men a yo pou ba yo fòs-la. Mèsi anpil. Ben, mèsi, en, sé nou ki ka rèmèsyé'w. Trè byen. Épi sé on istwa a lanmou, en. Ok. Original é rèstan-la. Absoliman, non, sé, vwala. É dayè, épi Nwèl, sé lanmou, sé pataj. Sé pataj, wi. É sé sa pou nou, vwala, sé sa, sé sa. A lè aktyèl. Tout à fait. Byen. Ében, an ka pasé envité èspésyal an mwen, anfen, an nou, a Étienne Boisdèye, misyé Corian, mikwo-la, é ki ké envité a dézyèm jé-la. Alò, mé pa ni pwoblèm. Bon, man mèt mwen an pozisyon. Alò, prèmyé moun-la ki ka kriyé nou la, asi niméwo 96 10 10, pé gannyé dé janbon Nwèl. On sèl. On sèl. On sèl. On sèl. On sèl janbon Nwèl. Donk, prèmyé moun-lan ka kriyé nou la, 96 10 10, ka gannyé on janbon Nwèl. Vwala. Ében, mèsi anpil, Korian, mèsi. Pa ni pwoblèm, Jean-Luc. Wè, an ka wè kè ou ka fè sa byen, donk nou ka envité'w pli souvan. Wi. Byen. Ében, donk nou ka raplé kè janbon Nwèl-la, sé Kiyou ki ka ofè'y, en. Kiyou. Vwala, Kiyou. É osi, an té vé di zòt kè moun ki ka suiv nou asi lé rézo, moun sirtou ki pa koté Lafrans, pa koté Pari, ében, zòt ni laposibilité dè tini, dè achté janbon Kiyou a zòt. Donk, pou sa, zòt ka kriyé Brice Julienne o 06 29 70 95 97. An ka raplé, moun ki si Pari ki vé manjé janbon Kiyou, zòt ka kriyé Brice Julienne o 06 29 70 95 97. Vwala. Ében, Kiyou, nou ka di'w on bèl mèsi pou fòs-la kè ou ka bay Ti Bwa Dèyè la. É nou ka kontinyé avè dikté-la é nou ka pasé mikwo-la a misyé Tony Mango é Florence Napri pou dikté-la. Mèsi anpil. Donk, nou ka di zòt, en, ralé pran bik a zòt, ralé fèy a zòt. Wi. É nou ka woulé. Wi, nou ka woulé. Nou ka rantré adan on bèl ti dikté. É la, sé pou travay maké la, en. É palé-la, sé kon dòt jou, en, kèlkeswa dòt jou, chak an ka di, nou, anfèt, an ka kwè pi bon biten-la, pétèt sé anrèjistré nou, pou nou pé tann apré kijan nou ka palé. É konsa, sa ké sèvi nou lison pou travay anlè sa. Alò, jòdla, nou kay travay si on dikté senp, en, kochon-la chapé, kochon Nwèl chapé. É sa nou kay éséyé fè, sé ba zòt on dikté ki ka korèsponn a doukou-la nou yé la. Sé sa menm. Alò, mé Nwèl-la si nou. Mé an ka ba kanmenm Florence li, an ka kwè vwa'y tibwen pi, pa éséyé di ayen, mé vwa'w tibwen pi alèz. Sé vré kè lé tèknisyen pa janmen lè nou ka rajouté biten adan. Wi, sa, wi, sé vré, paskè nou ni on lè a rèspèkté, sé vré. Mé sé vré kè méyè fason-la, méyè jan-la pou nou pé li, pou nou pé aprann, pou nou pé palé kréyòl-la, sé dè li. É dè achté liv. Nou tini dé patnè pou sa, nou tini Libréri Jénéral, ki ka vann on pakèt a liv. Nou ka prézanté on pakèt a liv, é mi nou ka prézanté liv-lasa, sé liv a misyé Edgar Ferrus, en, on bon lidé kado pou timoun pandan Pè Nwèl-lasa. Donk, pa ézité a pwokiré zòt sé liv-la, pou zòt pé aprann, pou zòt èt pi alèz èvè lang-la. Dayè, pou yonn, tèks-la nou ka woulé anlè'y la, sé labann a Edgar Ferrus ki fè'y, sé Kontakaz. Sé on tèks a Kontakaz, ou ka twouvé'y adan Solèy Ho, é tit a'y sé Kochon Nwèl chapé. An ka li on prèmyé fwa. Bèt-la té ja maré dèpi lèswa-la, douvan kaz-la. Pandansitan, Ti Djo té ja paré tout biten ki fo'y. Ogis épi mwen koré mal kochon-la. Nou jété'y atè fap. Nou maré kat pat a'y, gèl a'y osi. Lè konpè Ti Djo di nou i paré, nou pòté modi bèt-la si on vyé tab. Konpè Ogis té ka apiyé asi gren a bèt-la. Mwen menm té ka tchenbé sé kat pat maré la é dé zòrèy a'y. Ah, konpè Ti Djo li menm té ni on kaswòl an men gòch a'y é koutlo-la an men dwèt a'y. Lè misyé piké anba gòj a bèt-la, an ka frisonné toupannan mwen ka di zòt sa. Kochon voyé kò a'y alé, i palantjé Ogis, i chalviré mwen, djèl a'y démaré é i mòdé Ogis kranm. Pandan an ka di zòt sa konsa la, kòd kasé, kochon chapé, é i mété'y ka simé san toupatou. Nou mété nou ka kouri dèyè'y. Mé pli nou kouri, oladja, pli kochon ka kouri. On lè, bèt-la kité savann-la owa kaz-la. I fann kann, i chiré bwa. Mé pa pè, chak kochon ni sanmdi a yo. Alò, an pa sav si zòt ka twouvé a gou a zòt, mé mwen an twouvé bèl. Mwen an twouvé bèl. Pa ni mo two rèd adan, en. Mé fò pran sanfwa a zòt. Pran sanfwa a zòt, maké sé son-la, é kabéché anlè sé lagliyaj-la, lyannaj a mo. Mé sé dé biten-lasa an vé di zòt. Ok. Prèmyé fraz. Ah, mé non, fò nou ba zòt tit-la. Kochon Nwèl chapé. Kochon Nwèl chapé. É pwen d'èsklamasyon-la, nou ké di kanpo èsklamasyon. Kanpo èsklamasyon. Bèt-la té ja maré. Bèt-la té ja maré dèpi lèswa-la, douvan kaz-la. Bèt-la té ja maré Dépi lèswa-la, douvan kaz-la. Kanpo. Kanpo ki vé di pwen, pou sa ki poko abityé avè nou. Pandansitan, ti kanpo, ki sé virgil. Pandansitan, ti kanpo, Ti Jo té ja paré tout biten ki fo'y. Pandansitan, ti kanpo, Ti Jo té ja paré, Ti Jo té ja paré tout biten ki fo'y. Kanpo. Ogis épi mwen, Ogis épi mwen, koré mal kochon-la. Ogis épi mwen, koré mal kochon-la. Kanpo. Nou jété'y atè fap! Kanpo èsklamasyon. Ogis épi mwen koré mal kochon-la, kanpo. Nou jété'y, nou jété'y atè fap! Kanpo èsklamasyon. Nou maré kat pat a'y. Nou maré kat pat a'y, ti kanpo. Gèl a'y osi. Gèl a'y osi. Nou maré kat pat a'y, nou maré kat pat a'y, ti kanpo, gèl a'y osi, kanpo. Lè konpè Ti Jo, lè konpè Ti Jo di nou i paré, lè konpè Ti Jo di nou i paré, ti kanpo, nou pòté modi bèt-la, nou pòté modi bèt-la si on vyé tab. Lè konpè Ti Jo di nou i paré, ti kanpo, nou pòté modi bèt-la si on vyé tab. Kanpo. Konpè Ogis, konpè Ogis té ka apiyé asi ren a bèt-la. An rèprann. Té ka apiyé asi ren a bèt-la. Konpè Ogis té ka apiyé asi ren a bèt-la. Dé kanpo. Mwen menm, mwen menm té ka tchenbé sé kat pat maré la. Mwen menm té ka tchenbé sé kat pat maré la é dé zòrèy a'y, dé zòrèy a'y. Mwen menm té ka tchenbé sé kat pat maré la é dé zòrèy a'y. Kanpo. Konpè Ti Jo li menm, konpè Ti Jo li menm té ni on kaswòl, té ni on kaswòl an men gòch a'y. Konpè Ti Jo li menm té ni on kaswòl an men gòch a'y, é kouto-la, é kouto-la an men dwèt a'y. Konpè Ti Jo li menm té ni on kaswòl an men gòch a'y é kouto-la an men dwèt a'y. Kanpo, épi kanpo, épi kanpo. Kanpo épi. Sé kanpo épi. Sé sa. Lè misyé piké anba gòj a bèt-la, lè misyé piké anba gòj a bèt-la, anba gòj a bèt-la, ti kanpo. Kijan nou ka kriyé sa? Ouvè parantèz-la. Ouvè parantèz-la. Wi. An ka frisonné, an ka frisonné, toupannan mwen ka di zòt sa. Fèmé parantèz-la. Lè misyé piké anba gòj a bèt-la, ti kanpo, ouvè parantèz-la, an ka frisonné, an ka frisonné, toupannan mwen ka di zòt sa. Fèmé parantèz-la. Ti Kanpo. Kochon voyé kò a'y anlè. Kochon voyé kò a'y anlè, Ti Kanpo. I palantjé Ogis. I palantjé Ogis, Ti Kanpo. I chalviré mwen. I chalviré mwen, Ti Kanpo. Gèl a'y démaré. Gèl a'y démaré. É i mòdé Ogis. É i mòdé Ogis. Kranm. Kanpo. Alò, fraz-lasa, wè, fraz-lasa trè long, en. Wè, i long, wè. I long. Alò, an ka ba zòt li osi. Kochon voyé kò a'y anlè, Ti Kanpo, i palantjé Ogis, Ti Kanpo, i chalviré mwen, Ti Kanpo, djèl a'y démaré, é i mòdé Ogis, kranm, Kanpo, èsklamasyon. Pandan an ka di zòt sa, pandan an ka di zòt sa konsa la, pandan an ka di zòt sa konsa la, Ti Kanpo, kòd kasé, kòd kasé, Ti Kanpo, kochon chapé, kochon chapé, é i mété'y ka simé san toupatou. É i mété'y ka simé san toupatou. Kanpo. Pandan an ka di zòt sa konsa la, pandan an ka di zòt sa konsa la, kòd kasé, kochon chapé, é i mété'y ka simé san toupatou. Kanpo. Nou mété nou, nou mété nou ka kouri dèyè'y. Nou mété nou ka kouri dèyè'y, Ti Kanpo. Mé pli nou kouri, mé pli nou kouri, Ti Kanpo, oladja! Kanpo, èsklamasyon. Alò, nou mété nou ka kouri, nou mété nou ka kouri dèyè'y, Ti Kanpo, mé pli nou kouri, Ti Kanpo, oladja! Kanpo, èsklamasyon. Pli kochon ka kouri. Pli kochon ka kouri. Kanpo, èsklamasyon. Pli kochon ka kouri. Kanpo, èsklamasyon. On lè, Ti Kanpo. On lè, Ti Kanpo, bèt-la kité savann-la. Bèt-la kité savann-la owa kaz-la. On lè, Ti Kanpo, bèt-la kité savann-la owa kaz-la. Kanpo. I fann kann, Ti Kanpo. I fann kann, Ti Kanpo. I chiré bwa, Kanpo, épi... Mé pa pè. Mé pa pè, Ti Kanpo. Chak kochon ni sanmdi a yo. I fann kann, i chiré bwa, kanpo épi, sa vé di twa pti pwen, en, pou moun ki pa konprann, kanpo épi, i fann kann, i chiré bwa. Mé pa pè, Ti Kanpo, chak kochon ni sanmdi a yo. Kanpo. Pawòl a misyé, pawòl a Kontakaz, sa vé di lafanmi Ferris. Ferris, Edgar Ferris. Épi frè a'y, sé yo ki ka travay, sé yo ki monté ti sosyété-lasa, é si zòt vé kontré yo, sé Sentàn. Éfèktivman. Pou alé jwenn yo. Yo ja vin vwè nou adan Étine Bwa Dèyè. Wi, jistèman, wi, OK. Ében, mèsi anpil, Florence. Mèsi, Tony, pou dikté-la. Donk, chè téléspektatè, ben, nou ka èspéré kè zò pran dikté-la, zò ni tan fè'y. Alò, jis on ti koukou an ka fè a on moun ki toujou avè nou asi lé rézo, sé Man Odile Zengele, ki ka di nou la, malérèzman, kè i raté dikté-la. Mé ou ké pé rèvwè on dòt fwa, ou ankò ou ké pran ta jwiyé. Épi nou tini zanmi Benzo Oignon ki voyé on mésaj ban nou. Byen, mèsi. Alò, nou ka kontinyé paskè, non, i jis di nou fòs é mèsi anpil, i ka suiv nou la, é vwala, kwa. I ka swété nou bon kouraj pou aprémidi-la. Mèsi anpil, Benzo, nou ka sonjé'w. Donk la, nou ka kontinyé paskè nou pran onlo rita, en, adan émisyon-la. Donk, nou ka di misyé Cédric Larin byen bonswa. Bonswa, Jean-Luc. Donk, Cédric Larin, ben, sé prézidan a Waka. Mé aprémidi-la, i ka réprézanté Lakwawouj, piskè i sé sékrétè-la. É i ka palé nou talè dè on opérasyon, on timoun, on kado. Vwala. La, aprézan, nou kay pasé, nou ka désann pa koté Fonkanko, nou kay kontré lé Périanè ki dé mèt a mannyòk adan zafè a bouden-la. Kijan nou, misyé Éric Périanin? A ben, mwen byen, en. Mèsi anpil dè rèsèvwa nou adan pòl a pwodiksyon a bouden a misyé Hilarion Périanin, kè ou rèpran pou pé kontinyé travay-la. Alò, èskè ou pé di nou dé mo si sa? Alò, mwen, sa an kontan, sé kè déja, prèmyé biten, an té anvi di tout sé téléspèktatè-la, tout sé moun-la ki Gwadloup la, pou di yo, déja, mèsi dè fè konfyans a on antrepriz artizanal. Mèsi bokou, bokou, pa di pawòl-la, nou ka di anpil an kréyòl, man ka di bokou osi. Paskè dépi 56, papa mwen mèt on biten an plas. Dépi 56 nou ka goumé, jòdi jou nou mèt pyé nou an tè-la pou nou montré moun Gwadloup kè i ni antrepriz ki pé kenn. Alò, nou asi on baz tradisyonèl, kan ka di ankò, pen an nou menm fèt o fé dbwa. Prèmyèman. Donk nou pa jwé avèk biten-lasa, fò nou fè on boulanjri fèt avèk pen-la ban nou fé dbwa. Fabrikasyon nou ka koumansé pa rapò a pen-la, kochon péyi an nou, bwayo péyi an nou. Lè ou travay bwayo an nou, é bilenbi an nou, an tan lontan, pétèt moun pa konn bilenbi. On bilenbi, sé on biten trè senp. Lè ou ka fè mòl kanni, lè ou ka fè biten, sé biten endyen. Mé sé konsa nou ka travay. Fò nou ni pwodui an nou ki ta nou, pou nou sa di moun kè nou ni vinèg an nou ki ta nou. Donk nou ka fè. Donk, lè ou vwè nou voyé pen-la adan basin-la, nou mélanjé tout biten an nou adan. Nou ka fè fas-la, nou ka mété'y adan on sèl machin ki nou ni, yo ka kriyé sa on pouswa. Mé ta nou, pouswa-la, sé on pouswa manyèl. I ké koupé pa sizo, i ké koupé pa frékans a i rivé la, grandè a kliyan-la, sé grandè a kliyan-la. Answit, nou ka rékipéré né-la dèyè, ka maré. Lè i maré, sé pou anpéché i koulé. Apré sa, on twazyèm moun ka vini pou fè lé dèmi-né, donk, ant lé né. É on katriyèm moun ka vini pou koupé fisèl-la. É lè i koupé fisèl-la, fò i pòté mannèv, pou i ta mété, épi pa i ta rèsté two lontan anlè tab-la, pou i ta voyé alé an difé. Paskè tout biten-la, fò nou mété pou kè i pa rèsté two lontan, paskè o nivo ijyèn, fò pa nou fè nenpòt kwa. É apré, lè nou voyé an difé-la, pa kont, fò nou mété 9 minit maksimòm o fé dbwa. Sa sé tan nou. Paskè nou, adan dòz-la nou ka fè la, nou ni on tataj. Nou ka mannyé swa a la men, swa nou ka piké'y, mé sa sé tèknik an nou, chak moun konnèt tèknik a yo. Mé ta nou, sé ta nou. Sé pou sala kè nou ni bouden an nou, é nou ay sé bouden Périanin. Donk, bouden nou, nou ka twouvé Fonkanko, paskè Fonkanko, sé la moun ka fè bouden. Mé nou ka twouvé bouden nou a Sentàn osi, alè boulva Ébéné, lè sanmdi, lè dimanch, a pati dè 5 è di maten. Nou ka twouvé bouden nou osi a Bastè, alè plas Laméri, lè sanmdi maten. Nou ka twouvé bouden nou osi a Pètibou, lè vandrèdi aprémidi. Nou ka twouvé bouden nou osi o Rézé, a Promocash, fò nou di sa osi, sa bèl. Mé pwochènman, nou a Prètnwa, a Batòl-la. Sé moun-la, pa kont, ou zò rékipéré bouden a zò anlè sé pòl-la, kriyé lè 06 90 91 25 24. Maké yo, 91 25 24. É voyé menm pa SMS. É nou ka pran yik kat vital. Woulo bwavo pou Étienne Bwadèyè. Ka prézanté zò papa biten-la, dépi 56 la. Lè ou té ni Ford a'y, lè i té ka fè, atann, lè ou té ka fè taksi é konpanyi, mé la, sé mèt a bouden Périanin. Mwen menm, an 1956 menm. Ou déklaré, prèmyé bouden ou fè an 56? Wi, sé mwen déklaré, sé mwen ki déklaré, mwen ki maré avè sa. Wè, pa ni ayen a di, mwen menm. Woulo bravo pou Étienne Bwadèyè. Étienne Bwadèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Alò, sé moun-la, zò ja sav ola pou zò pé pwokiré zòt. Wi, wi, nou ka vini avèk kat vital an nou é nou ka pòté. Osi, vwala, ka pran tout sa ki ni. Vwala. Donk, Korian, ou ni on ti koté a mennen nou la, donk, ola ou ka mennen nou la? Wi, alò, konyéla, nou ka chapé Miami avè Man Guylaine Conquête, é i ka èspliké nou kijan i ka fété Nwèl anba la. Annou alé? Toutafè, nou ka woulé. Byen bonjou moun Gwadloup, byen bonjou moun Kanal 10, byen bonjou moun rèstan-la. Coucou Julienne. Ében, mèsi, mèsi padavwa zò envité mwen fè ti kozé-lasa avè zòt, asi kijan mwen, Guylaine, an ka pasé Nwèl an mwen. Alò, pou moun ki pa sav, an ka viv Miami, Ozétazini, dépi kèk tan. É pa ni gran chanjman avè jan an té ka pasé Nwèl an Gwadloup é jan an ka pasé Nwèl aprézan, paskè a Miami, nou kon dan Lakarayib. Donk, an ka bokanté avè moun Ayiti, an ka bokanté avè moun Jamayik, Sent-Lisi, Répiblik Dominikèn, avè Sid-Amériken, Mèksik, Kolonbi. É sé moun-la, ben, yo ka on ti jan fè Nwèl kon nou an Gwadloup. Donk, pa ni gran chanjman. An ka twouvé tou sa an bizwen pou fè manjé mwen, an ka twouvé janbon Nwèl, zyann, vyann kochon, pwa dibwa. Alò, ni dé biten k'an pa ka twouvé, sé chwòb, paskè wonm a yo pa bon menm, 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 menm isidan. Donk, chak fwa an kay Gwadloup, donk, an ka mennen dèkwa fè chwòb an mwen, donk, an ka mennen wonm, é an pa ka twouvé bouden. Alò, lanné-lasa, an désidé dè fè pwòp bouden an mwen, donk, an kay chèché la bo yo yé pou mwen fè bouden an mwen. Pa sav si an ké rivé, mé antouka, an ké éséyé. Sé vré kè Nwèl sé on moman patikilié, en, dè rètwouvay. Lanné pasé, an té on ti jan tris paskè an pa té ni tout timoun an mwen avè mwen. Donk, yonn té an Anglètè, yonn té an Gwadloup, é dènyé-la té avè mwen, mé avè baba Covid-la, bon, moun pa té pé vwayajé. Donk, sa té ni on ti jan, sa té ni on ti savè patikilié. Mé lanné-lasa, ba, tout moun réini, donk, an ka pansé kè nou kay pasé on bon Nwèl. Pa ni anlo Gwadloupéyen isidan non plis, donk sé vré kè, ben, pa ni chanté Nwèl, mé menm si nou a dé, menm si nou a twa, ben, nou ké chanté Nwèl, nou ké chanté Nwèl, é nou ni kantik an nou. Donk, ben, sa an té vlé di zòt, sé, an sav, ben, sé biten-la trè rèd sé jou-lasa, an Gwadloup, menm si nou lwen, menm si an lwen, nou ka viv atravè lé médya, nou ka suiv laktialité. La Gwadloup pran bon kout rèd sé dènyé tan-la, avè baba Covid, avè, ben, sé manifèstasyon-lasa. Donk, an ka pansé kè lé biten, wi, lé biten kay myé, mé an ka fè konfyans a pèp an mwen, an ka pansé kè nou ké rèmèt nou, nou toujou rèmèt nou, é nou ké doubout asi pin an nou. An enmen èksprésyon-lasa, sé granmè an mwen té ka di sa. Nou kay doubout asi pin an nou, é an ka fè konfyans a la Gwadloup pou rèmèt li, é pou, ben, pou rèdémaré, pou rèkomansé. Donk, mèsi anlo. An ka swété zòt on bon Nwèl, an ka voyé anlo, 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 anlo lanmou ba zòt. É an ka di zòt, ében, à très bientôt. Mèsi ankò. Étienne Bwadèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Anlo bèl pawòl, sa fè nou anlo plézi, en, dè vwè Guylaine Conquête, en, ki, en, toujou avè nou, toujou ni lagité é tou. É sa byen dè vwè kè dé moun lòt bò, yo ka kontinyé adan menm larèl-la, pasé Nwèl a yo, avè tout pwodui a yo, biten a yo. Byen, ében, nou pa ka pèd tan, en. Nou pa ka pèd tan, nou kalé, é an ka ba misyé Tony Mango mikwo-la pou pé sa fè korijé-la. A, nou adan korijé-la, oké. Ében, annou voyé tèks-la ban nou, épi nou kay gadé on fwa an fwa. Zòt ké vwè nou mété onlo ti koulè pou zòt pé konprann asi ki biten nou kay travay. Nou pa ni tablo a Benzo, Benzo pati an Frans é i fè tablo-la. Mé non, mé franchman, ou té pé lésé tablo-la isidan, épi mé non, mé bon, oké, nou ka ba Benzo. Alò, mi zòt ni dikté-la, nou mété plizyè koulè, konsa zòt ké pé vwè. Mi, adan tout sé dikté-lasa, nou mèt an wouj, prèmyé kèsyon ki ka pozé, sé Lè ou vwè ou ka maké kèsyon a ti larèl-la. A ki moman ou ka mété ti larèl? Blé, en? An blé, an blé. Ti larèl-la an blé. Sa vé di bèt-la, lèswa-la, é mal kochon, di nou, bèt, anfen, tout sé ti mo-lasa ki an blé la, sé pou ti larèl-la. Alò, ni plizyè katégori. Prèmyé katégori-la, sé détèminan-la, bèt-la. Donk, détèminan-la, la, i dèyè non a'y, bèt-la, lèswa-la, sé pou sa zò ka twouvé'y dèyè'y. Kouto-la, sé sé twa ti mo-lasa. Zò ni osi di nou, sa vé di nou, sé pwonon konpléman-la ki ka vin dèyè mo-la. É an moman-lasa, nou ka li dèyè vèb-la. Nou ka liyé avè vèb-la, jistèman pou montré sé yo kay ansanm, di nou, ou ni, an ka kwè sé té sèl-la ki té la la, di nou, é ou ni osi mal kochon. Mal kochon, sé, alò, sé entérésan, sé ni on moun ki té ka pozé an kèsyon-lasa, i ka di mwen, ès nou ka fè maskilen, féminen an kréyòl? Nou pa ka fè menm jan ki an fransé, sa sèten. Dakò? Nou pa ni jan an fransé. Pa rapò a sèks, wi, ou pé di on enfirmyé, on enfirmyèz, dé biten konsa. Mé pa rapò a jan, nou pa ni. Kon an anglé. Anglé ké di'w a dog, a boat, a table, i pa ka fè diférans. Ében, nou sé menm biten, nou ké di on kochon, on poul, on misyé, on madanm, sé toujou on. Mé nou pé fè diférans pa rapò a sèks. Ou pé di on mal kochon, on fimèl bèf, on fimèl chyen. Nou ni mwayen pou fè sa. Oben, nou ni mo-la osi ki ka rantré dirèktèman, on nonm, on fanm, oubyen on misyé, on madanm, oubyen enfirmyé, enfirmyèz. Nou ni zouti pou fè sa. Mé jan-la menm, kon yo ka di an fransé la, nou pa ni, i pa ka fonksyoné andidan kréyòl-la. Donk, mal kochon, sé pou sa. Épi, é pon jan nou pa té pé maké mal kochon lagliyé? Wi, sa sé dézyèm nivo a'y. Sa vé di, moun ki poko sa, nou ka konséyé yo mété èvè on ti lagliyaj pou yo konprann mal kochon kijan i fèt. Mé moun ki ja abityé, yo ké fin pa lagliyé'y. É sa ka vin lojik adan èksprésyon a yo. Dézyèm travay, zò ka vwè, nou mété an vè, sa sé mo a lagliyaj. Atann, poko tounen paj-la, poko mandé'w tounen paj. Rèsté si prèmyé paj-la. Lèswa, a pa lè swa, sé lèswa. Pandansitan, on mo an sèl, adan on sèl, an sèl batman zyé, sa vé di ou ka lagliyé tout mo-la. Mwen menm, otè-la désidé lagliyé, a pa tout moun ki té ké fè'y, mé la i désidé lagliyé'y. Donk mwen menm, li menm, tou sa sé lagliyaj a mo. É tounen paj-la ban mwen, ou ké vwè dapré mwen, ni dòt mo konsa an vè, anlè dézyèm paj-la. Vwala, toupannan, toupatou. É onlè, sa étoné mwen, mé onlè osi, i lagliyé onlè pou bay on sèl lidé, on sèl sans. Lidé a lagliyaj-la, sé toujou ni on sèl lidé, on sèl sans. Alò, ann gadé aprézan mo an wouj, kon palantjé, ében, oladja, zò ni dé mo konsa, ében, sé son tjè-la ki la, KY. Jòdijou, nou ka kabéché pou sav si nou pé pa ay tibwen pi lwen. Matinikè ka sèvi avè TJ, dakò? An Giyàn, yo ka sèvi avè TCH, téché. É nou ka pozé nou kèsyon, ès KY la toujou bon pou kontinyé fè'y? Mé sé sa pou jisalè nou ka sèvi avè'y. Donk, palantjé, KY, oladja, GY, sé dé son nou ni andidan lang-la. Si ou vin anlè prèmyé tablo-la, tala ki té avan la, ou ké vwè nou ni dòt mo konsa, kon adan tchenbé. Ni on pati moun ké di kenbé, é on dòt pati moun ké di tchenbé. Donk sé KY la, sé pou sa nou mété adan koulè-lasa. Épi tou sa ki an, an pa byen vwè koulè-la, on ti jan, sé on wòz, sé sa? On ti wòz. Ay, ay, kò ay, dyèl ay, sa sé détèminan posésif. É délè ou pé mété on ti larèl plito ki on apòstwòf. Egzaktéman, ni dé gran lékòl an Gwadloup, ni lékòl a ti larèl, an pé jou di sé majorité a moun, sé sa yo ka mété, ti larèl-la, é ni on dòt kantité moun ki ka pisimyé apòstwòf-la pou di, anfèt, Y la pou yo sé li ki sentré, pou ki vin I la, épi ki chalviré an Y, é donk yo ka mété on apòstwòf an mitan a'y. Épi ou ni dèyè'y la, a pa détèminan posésif-la, mé sé pwonon konpléman-la. Mé sé menm lèspri-la. Dèyè'y, sa vé di dèyè li. OK? É sé pou sa yo ni on apòstwòf adan mo-la. Épi, ki dòt koulè ankò? Sé jòn-la, èvè mé. A wi, alò, mé, adan menm tèks-la, makè-la chwazi mété mé, zò ka vwè la, mé pli nou kouri, oladja, é si ou tounen paj-la, ou ké vwè, i sèvi osi èvè, tounen paj-la ban mwen souplé. Vwala, i sèvi èvè mé, ola i yé, an kaswòl, a pa mwen gòch, a pa talon. Sé, i té tibwen pi wo, an pèd li, dapré mwen té mété yo. A wi, non, mé i té adan dézyèm mòso a dikté-la, nou té woté. Nou woté, paskè yo di nou té two long. Anfen, tou sa pou di zòt, Adan dikté-lasa, pa ni pon mo konpliké. Ni onlo lagliyaj. Donk, a ki moman nou ka lagliyé ? Lagliyé, sa vé di nou ka ba chak sé mo-la on sèl lidé. É apòstwòf-la ka sèvi kon ti larèl-la pou sé détèminan posésif-la, sé menm lidé-la ki la, mé i ka sèvi osi pou pwonon konpléman-la, mété'y, oben mété'w, sé té on W ki té la. Épi larèstan, sé son tch é son dj nou vwè avèk KY la é GY la. Donk, si zòt ni kèsyon, ében, zòt ka pozé Jean-Luc sé kèsyon-la anlè téléfòn-la. É Jean-Luc, é nou ké réponn zòt apré, trankil. É nou ké mété sa asi rézo a Étid Bwa Dèyè, é rézo a APK, é rézo a rèstan-la osi. Trè byen, ében, mèsi anpil, Florence, mèsi anpil, Tony, mèsi anpil l'APK, en, pou travay-la, tout bèl travay-la ke zòt fè la pandan tout lanné-la, piske nou adan dènyé émisyon a lanné-la. Donk, nou poko sav si nou ké risinyé kontra ankò. Mé antouka, an ja ka di zòt mèsi anpil. Mèsi, Jean-Luc. Donk, nou ka kontinyé. Nou ka kontinyé, é zòt sav ke pa ni Nwèl san janbon. Wi. Donk, ben, nou kay pa koté Kochon Plis. Vwè misyé Kalab, ki kay di nou kijan i ka fè janbon fimé a'y. Ben, nou a Cochon Plus, donk, ki sé on ansèy ke laplipa dé Gwadloupéyen konnèt. Nou ka ègzisté dépi pré dé, pa pré, nou ka ègzisté dépi 20 an. É o dépa, éfèktivman, nou té adan on aktivité ésansyèlman a fè kochon griyé é èvè sosis a kochon, kochon ki ka vin dé fèm an nou, paske nou ni on fèm asi Port-Louis, ki sé non a'y Ferme de Morok. Au fil du temps, donk, nou dévlopé aktivité-la. Nou koumansé adan on bwati anbilan, pou sa ki ka sonjé. É apré sa, nou rivé adan on rèstoran, donk prèmyé rèstoran an nou, koté sit-la, aux Abymes, tou pré Wonpwen Péren. É donk, nou dévlopé aktivité an nou dépi kèlkè zanné. An koumansé pwodui janbon, janbon a Nwèl, ke tout moun konnèt. Èvè, éfèktivman, métòd ke mwen aprann adan lékòl anba la, mé asosyé a métòd tradisyonèl an nou, èvè lé pwodui a péyi-la. Donk vwala, sé konsa ke nou koumansé dépi kèlkè zanné. Prèmyé lanné-la, nou té fè apéprè 300 janbon. É jòdla, nou an pwodiksyon pa lanné d'apéprè 5000 janbon. Kijan on janbon ka fèt ? Sa pa sòsyé, mé an menm tan, sé on tèknisité ke fò'w konnèt, fò'w métrizé. Paske tini dé tanpérati a rèspèkté, tini dé dozaj an sèl a rèspèkté, tini dé dozaj, menm kantité saumure ke ou ka mété adan janbon-la, ou pé pa pèmèt ou dè fè nenpòt kwa. Paske ou pé fè on janbon, kon an kay èspliké toutalè, fò éfèktivman enjèkté saumure-la adan'y. É saumure-la, i konstitiyé dè kwa ? Saumure-la, an fèt, dilyé, é lè nou dilyé, an fèt, nou ka alé mi an solisyon, é adan solisyon-lasa, nou ké rajouté sèl, an sèten kantité, mé nou ké osi rajouté tibwen sik. Alò, an ka byen di lé choz, an tout transparans, sik-la pa la pou i dousi janbon-la, paske nou poko manjé on janbon ki dou. Sik-la, an fèt, ka vin ègzosé lé savè, sétadi lé gou ke ou ja mété adan saumure-a, sik-la ka vin fè an sòt ke yo ka rèsanti ankò plis, ka aksantyé, vwala. É donk, é menm piman-la, éfèktivman, i ka vini, i ni tandans a kasé piman-la kanmenm. Lè ou fè saumure-la, fò'w mété saumure-la andidan janbon-la. Donk, pou sa, nou ka itilizé dé ponp a saumure, ke nou ké ni okazyon wè toutalè, dé ponp a saumure pou enjèkté saumure-la adan janbon-la. Mé osi, nou ké mété, lè, on fwa ke nou ponpé janbon-la, nou ké mété janbon-la tranpé, dakò, adan saumure-la pandan 12 è dè tan. Vwala. Lè ou sòti. Ok, trè byen. Ben, nou ka di mèsi anpil a misyé Kalab, en, ki ban nou dé bèl èsplikasyon asi janbon fimé la. Donk, mésyé é dam, zòt sav ou la pou zòt pé ay pran janbon fimé a zòt, pou zòt pé ni on bon janbon pou Nwèl, sé a Cochon Plus. Byen, nou ka kontinyé, é la, nou ka pòté on bon mannèv paskè nou pran onlo, onlo rèta. É la, nou ka risivrè misyé Cédric Larin, ki prézidan, adan on prèmyé tan, a WACA a Sentwòz. Mé sirtou, aprémidi-la, I vin palé nou dè opérasyon a Lakwawouj, on timoun, on kado, piskè i sé sékrétè a Lakwawouj. Byen bonswa, misyé Cédric Larin. Bonswa Jean-Luc, bonswa tout moun ki anlè plato-la, bonswa la Gwadloup, bonswa a Kanal 10. Éfèktivman, donk, an ké fè on ti rapèl rapidman, ka i Lakwawouj. Donk, Lakwawouj, sé avan tou on enstitisyon nasyonal. É an Gwadloup, nou ni twa volè a Lakwawouj, piskè nou ni lé zétablisman Kwawouj, où nou ni dé moun ki péyé pou travay pou Lakwawouj. Nou ni l'APIRAC, ki sé la Platfòm d'Entèvansyon Réjyonal Amérik Karayib. Donk, sé yo ki ka entèvyèn lè ni katastwòf. É nou ni l'ADT, la Direction Territoriale de la Croix-Rouge. É la, sé lé bénévòl. É sé adan pati-lasa kè mwen ka rètwouvé mwen. É nou règwoupé lé twa zantité-la adan sèl ki ka fè le COMEX de la Croix-Rouge. Donk, COMEX-la, sé, an ké di, sé on sòt dè lyannaj, kon nou ka lagliyé sé mo-la. Donk nou lagliyé Lakwawouj pou travay adan sèl chimen, paskè sé on sèl Kwawouj kè i ni. Ok. Donk éfèktivman, é jòdla la, an ka vin palé zòt dè opérasyon a Lakwawouj ki sé Un enfant, un cadeau, paskè pa ni Nwèl si pa ni kado pou sé timoun-la. É Lakwawouj ka entèvyèn a nivo-lasa pou sé timoun-la ki an vilnérabilité, paskè yo ka di pèsonn an vilnérabilité, yo pa ka di timoun défavorizé, et cetera. Sa sé timoun ki an vilnérabilité, donk nou ka ofè yo an kado. Byen si, nou pa ka mandé kè ni an kado izajé, paskè nou ka di pou in fwa, kòm nou ka mandé tout lanné-la vètman izajé, dakò, mé pou la Nwèl, nou vé kè vrèman sé timoun-la santi yo alèz é kè yo ni an kado nèf. É non an kado kè an timoun ja itilizé. Pétèt kè i bon, mé pétèt ké manké an ti koulè anlè, ké manké an ti, vwala, i ké kasé. É sé timoun-la, menm si yo an vilnérabilité, fò yo vrèman ni an vré kado. An vré kado. Vwala. É sé a koté-lasa kè nou ka éséyé pòté grenn sèl an nou, antouka, o nivo a Lakwawouj, avè dé asosyasyon tèl kè Rèstan-la ki ka patisipé avè nou, é nou ni dòt asosyasyon, Wakash Keman osi ka patisipé. Mé lanné-lasa, nou pé palé dòt kòb dè aktyalité a kannaval, mé lanné-lasa nou pé ké fè'y, mé nou ni dé patnè osi, paskè nou ni Chantier Odebert, lé zétablisman Chantier Odebert ki dakò a rèsèvwa sé kado-la owa yo, é nou, nou kay rékipéré yo. Vwala, donk i ni sis pwen, sis koté kè yo pé ay a Lakwawouj, dimanch Chantier Odebert. Mé èskè ou pé bay sé pwen-la ? Alò, nou ni Chantier Odebert a Jarry, a Bayif, Sentàn, Sentwòz, Bastè, Mònalo. Dakò. Vwala. Èskè ni dòt pwen ankò kè nou pé twouvé pou si dé moun vlé bay on kado, yo pé pa ay aka Chantier Odebert, èskè ni dòt koté yo pé ay ? Alò, fò sav kè a Lakwawouj, nou prézan si tout lé téritwa, donk nou ni plizyè antèn, nou ni antèn dè Bastè, antèn Granntè, antèn Sant ki la nou ni syèj sosyal an nou, ki a Rézé, Dézirad é Marigalant. Donk nou éséyé règwoupé nou anlè tout téritwa gwadloupéyen, é ké ni dé ti chanjman, mé byento, donk nou ké di zòt sa apré. Antouka, sé ké antouka plézi an mwen dè vin di zòt ola Lakwawouj ki enplanté asi tout le territoire de la Guadeloupe. Trè byen. Mé, antouka, yo pé ay la, é an pé bay dé niméwo téléfòn, wi, absoliman, pou yo pé bay li. Donk, si la Bastè, nou ni Véronique Rocher, sé ki réprézantant a lantèn dè Bastè. Donk, ou pé kriyé o 06 90 32 59 46. Si la Granntè, alò, la Granntè ka règwoupé pratikman tout, ben, la Granntè, en, avè Dézirad, avè la Dézirad. Donk, sé Gitane Chéral. Donk, yo pé kriyé o 06 90 56 16 55. Ok. Vwala. Wè. É anfen, si le sant, donk sé Yolande ki ka okipé dè sa. I pa rèsponsab di sant, mé i rèsponsab a pati sosyal, é yo pé kriyé Yolande o 06 90 71 33 01. Trè byen. Enben, mèsi anpil, misyé Cédric Larin, é mèsi a Lakwawouj pou opérasyon-lasa, piskè nou sav trè byen kè, kon ou sòti di, en, on Nwèl san kado, sé pa on Nwèl. É sa, fò nou évité sa. Donk, Lakwawouj ka pòté mannèv a nivo-lasa. Donk, chè téléspèktatè, anpil mèsi. Nou rivé an bout dè Jaden Étienne. Mèsi a l'APK, mèsi a Florence, mèsi Tony. Mèsi sitou a ti jenn-la, envité an nou, misyé Galen Corian, ki fè on bèl travay aprémidi-la. Benzo, nou ka salyé'w, nou ka di'w pasé on bèl Nwèl. Tout moun-la pasé on bon Nwèl, en, sa nou ka mandé. Épi la, nou kay bout èvè émisyon-la, èvè on bòdé a Nwèl. Mi bòdé a Nwèl-la, épi lé Chantiers Odebert. Monté anlè on pyébwa.